одином. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоим. Падчас гэтай святой імшы малюся за памерлага Уладзіміра Вайцяховіча 6-й месяц ад яго смерці, просячы добрага Бога аб міласэрнасці, аб жыццё вечна валадарстве нябесным для яго. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі і недасканаласці. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне, да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся, усемагутны вечны Божа, дапамагай нам заўсёды ахвотна выконваць Твою волю і служыць Табе са шчырым сэрцам, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Браты, кажу поводле человеческого разумения за слабости тела вашего, бо як отдавали вы члены ваши на служение нечистости и беззаконию, и для беззакония, так теперь отдайте члены ваши на служение справедливости для святости. Бо коли вы были невольниками граху, вы были свободные от справедливости. Який ж плод мели вы тады, что теперь соромитеся его? Бо скончение ягоное смерть, але теперь, вызволившися от граху и ставши слугами Бога, маете плод ваш для святости, а в конце житё вечное, бо расплата за грех – смерть, а дар Божий – житё вечное у Иисусе Христе, Пану нашему. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Щасливий чоловік, який не ходить заради безбожних і не узыходить на шлях грешних, і між насмешников не засядає, але у законі Пана Його асалода, над їм розважає вдень і вночі. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Ён будзе, як дрэва засаджанае каля воднага потоку, якое плод прыносіць у свой час. І лісце яго не вяне, а ўсё, што ён чыніць, яму удаецца.
Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Не такі лёс безбожних, яны, як мякіна, што ветер разносить, бо ведае Пан шлях справядлівых, а дорога безбожных загіне. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я ўсё прызнаю стратай і лічу смеццем, каб набыць Хрыста і знайсці сябе ў ім. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. З духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Табе, Пане. В той час Єсус сказав своїм вучням: «Агонь прийшов я кинуть на землю, і як же хачу, каб ён ужо разгарэўся. Хростам павінен я ахрысціцца, і як жа пакутую, пакуль гэта не споўніцца. Думаеце, што я прыйшоў даць зямлі спакой? Не, кажу вам, не спакой, але раздзяленне. Бо з гэтага часу 5 ў адным доме будуць падзеленыя, 3 супраць 2 і 2 супраць 3. Бацька супраць сына, сын супраць бацькі, маці супраць дачкі і дачка супраць маці, свякроў супраць нявесткі сваёй і нявестка супраць свекрыві сваёй». Гэта слова Пана. З'яднаныя ў веры, надзеі і любові, скіруем наши пакорныя просьбы да Айца Нябеснага. Молімся за святы касцёл, каб яго вернікаў ядналі любоў да Бога і Евангелія. Цябе просім. Молімся за народы свету, каб яны імкнуліся да адзінства і спакою. Цябе просім. Молімся за сем'і нашай парафіі, каб у іх панавалі згода і ўзаемадапамога. Цябе просім. Молімся за памерлага Уладзіміра Вайцяховіч, 6 месяц ад яго смерці, каб Бог даў яму шчаслівую вечнасць. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб наше жыццё адпавядала веры, якую мы вызнаём. Цябе просім. Всемагутны вечны Божа, выслухай нашыя просьбы і учыні, каб ва ўсім свеце разгарэўся агонь Тваёй любові. Праз Хрыста Пана нашага. Аминь. Боже, верой мне сердце наполни, я прошу, каб у ім Ты жив, и хрещением Иисуса припомни, каб Табе заўсёды я служил. Богу хасана, Богу хасана, Бога прославляйте кожный день. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожный день. Молитеся, браты і сестры, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославленні прославленні і і хвалу хвалу імя імя Свайго, Свайго, а так так само само на на карысць карысць нам. нам і всьому костюлу святому.
Просим Тебе, милосердный Боже, да поможи нам служить при Твоим алтаре со щирым сердцем, каб нас очистила от грехов Твоя ласка, и осветила их вяра, якую Тебе складаем, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами, И с Духом Твоим у гору серце, узносим их до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. За правды годно это и справедливо, слушно и избавенно, каб мы завсёды и усюды Тебе складали подяку. Пане святый Ойче, усемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего. Мы з удячной любовью уславляем ягоную смерть, с живою верою вызнаем Его з мертвых повстание, и с моцной надеей чекаем Его пристя у славе. Тому з анёлами и с усими святыми мы прославляем Тебе, разом с ими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святый, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть и с мертвых повстання Твоего Сына, ахвяром Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеяний по всім світі. Удосконали його у любові разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які опаснули у надійного воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага світу, і дозволь им убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами,
каб мы заслужили удел у житті вечным, у еднасці з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзафом, яе обранником, со святыми апостолами и усими святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутный у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Упокой нам всем. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты войшов до меня, але скажи только словом, и буде оздоровлена душа моя. Ты моя радость, о Иисус мой, Ты мое счастье, о Иисус мой, Иисус Тебе люблю всей душою, Ты мне надеяй и супокоем. Иисус Тебе люблю всей душою, Ты мне надеяй и супокоем. Христе, к Тебе я в думках имкнуся, на Тебе, Пане, я сподяюся. Иисус Тебе
серцем люблю я, іншої любові і не хочу я. Езу Тебе, как люди познали, грехом николи б не ображали. Быть при Тобі заусюди жадаю, тільки Тобі життя довіряю. Быть при Тобі заусюди жадаю, тільки Тобі життя довіряю. Молимся. Ласкавый Ойче, ученика пленным был наш удел у Евхаристии. Нехай яна допоможе нам у житті земним і подрихтує нас до життя вічного, праз Христа Пана нашого. Амен. Дякую великий всім за супольну молитву. Прийміть з вірою Божие благословення. Пана з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. О найсвятейша Хостия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам. Одиный в Тройцы Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у владарства свое прими. Амен. Віру Бога Отця Всемогутнього, Створителя неба і землі, і в Єсуса Христа, Сина Його, одиного Пана нашого, який був зачатий Духа Святого, народився з Діви Марії, замучений при Понтськім Пілаті, крижований помер, був похований, зайшов до отхлані, на третій день воскрес померлих, узошел на небо, сидить праворуч Бога Отця Всемогутнього, а оттуль прийде судить живих і померлих. Віру в Духа Святого, святий Костел католицький, єдність святих, отпущення грехов, воскрешение тела, життя вечное. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому.
О Марія без граху першородна зачатая, о мой Єзу, прабач нам грахи наши, захавай нас от огню пекельного, приведи усе души до неба и да поможи особливо тем, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Частка różańca światła, tajemnica pierwsza, chrzest Jezusa u Jordanie. Kiedy Jezus ochrzciłся, od razu wyszedł z wody i rozkryli się jemu niebiosy i zobaczył Ducha Bożego, jaki spuszczał się jak голуб i zchodził na jego. I głos z nieba pромовив: «Гэта Syn mój umiłowany, jakiego ja upodobał». Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdzie wладарство Twoje, будь воля Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. O Maryjo bez grzechu pierwszorodna zaczatая. O mój Jezu, pробacz nam grzechy nasze, zachowaj nas od ognia piekielnego, prowadzi все души до неба и да поможи особливо тем, кому больше потребна Твоя милосердность. Таємниця другая. Иисус, объявляя себе на веселе у Кани. В Кане Галилейской было веселье, и коли не хапила вина, мать Иисуса сказала ему: «Не маюць вина». Иисус сказал: «Наполните збаны водою», и каже им: «Теперь зачерпните и занесите кіраўніку веселья». Кіраўнік веселья покаштаваў воду, что стало вином. Такі пачатак цудаў учыніў Иисус у Кане Галилейской. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не вводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен.
Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Им была спрадвеку, теперь и завсёды, на веки вечные. Аминь. Молися за нас, то Тебе порятунку шукає. Пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, приведи все души до неба и допоможи особливо им, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Таємниця третя, обвіщення Божого владарства і заклик до навертання. Після того, як видали Яна, прийшов Ісус у Галілею, проповідуючи Євангелие Божие, кажучи, що настав час і наблизилося владарство Божие. Кайтесь і вірте у Євангелие. Після проходив він по городах і вёсках, проповідуючи і обвіщаючи добрую новину об владарстве Божьем. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Ти між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Ти між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Ти між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Ти між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Ти між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Ти між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Ти між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус.
Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. O Maryjo, bez grzechu pierworodna zaczata. O mój Jezu, prebacz nam grzechy nasze, zachowaj nas od ognia piekielnego, prowadzi się dusze do nieba i dopomoże osobliwie tym, komu najbardziej potrzebna Twoja miłosierność. Tajemnica czwarta. Переменение Jezusa na горы Табор. Jezus взял с собой Петра, Яна и Якуба и взошел на гору помолиться. И коли он молился, выгляд твару его переменился, и вопратка его настала блескуча белой. И з облака почувся голос, який казав: «Гэта Сын мой вибраний, Його слухайте». Хлеба нашего штодзенного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, які мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Як была спред веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Молися за нас, то Тебе порятунку шукаем. Пробач нам провины наши, заховай нас от огню пекельня, приведи все души до неба, и да поможи особливо тим, кому найбольше потребна Твоя милосердность. Таємниця 5. Установление Евхаристии. И коли они ели, Иисус взял хлеб, благословил, ломал и давал учням, кажучи:
Бярыце і ешце, гэта цела маё. Потым узяў келіх і, падзякаваўшы, даў ім, кажучы: піце з яго усе, бо гэта кроў мая новага запавету, якая будзе праліта за многіх дзеля адпушчэння грахоў. Отче наш, который есть у небе, святися імя Твое, придзи владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без греху першородна зачатая. О мой Єзу, пробач помилки наші. Kyrie eleison, Chryste, почуй нас. Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, Duchu Święty Boże, Święta Trójca, Jedyny Boże, Święta Maryja, Święta Bogorodica, Święta Panna nad Pannami, Macie Chrystowa, Macie Kościoła, Macie łaski Bożej, Macie miłosierności, Macie Пречистая, Матерь беззаганная, Матерь непорушная, Матерь невинная, Матерь наимилейшая, Матерь наимудрейшая, Матерь доброй рады, Матерь Створителя, Матерь Избавителя, Панна наимудрейшая, Панна хвалыгодная, Панна прославленная, Панна могутная, Панна ласкавая, Панна верная, люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, ружа мистичная, вежа Давидова,
вежа з кості слоновой, золоты доме, ковчег заповету, брама небесная, зорка ранішняя, оздоровление хворых, притулок грешных, сутешальница засмучених, успомога християнов, королева анgelов, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнавцев, королева паннов, королева усіх святых, королева без граху першородного зачатая, королева у неба взятая, королева ружанца святого, королева сем'яў, королева супокою, королева Беларусі, Баранку Божий, які береш на себе грахи свету, Баранку Божий, які береш на себе грахи свету, Баранку Божий, які береш на себе грахи свету. Молися за нас, Святая Богородица. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволи нам слухом Твоим тешиться трывалым здоровьем души и тела и прославное заступництво Найсвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и дарить вечной радостью праз Христа, Пана нашего. Твою обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим. Не до всякой злой пригоды, выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поєднай, Сыну Своему нас наручай, Сыну Своему нас. У Тебе, Святий Юзефе, шукаємо ми порятунку у нашій недолі, звертаючися по допомогу до Твоєї найсвятейшої обранниці Панни Марії, з довіром просим так само Твоєї опеки, праз любов, яка єднала Тебе з Найсвятейшою Богородицею, і праз Твою айцовську опеку, якою Ти отуляв Єзуса у дитинстві, покорно просим, глянь ласкаво на спадщину, якою Єсус Христос здобув кров'ю Своєю, і Своїм могутним заступництвом допоможи нам у потребах наших. Предбачливая опекуния семьи Божией, опекуйся обранным потомством Иисуса Христа. Отхили от нас, милый Отче, всякие помылки и спокусы. Могутный наш оборонца, приди до нас ласкаво с небесною допомогою у гэтым змаганні з силами темры, як некалі ў дзяцінстве выратаваў Єзуса ад небяспекі, якая пагражала ягонаму жыццю. Так цяпер барані святы касцёл Божий ад варожых нападаў і всяких перашкодаў. Атуляй кожнага з нас нястомнаю опекаю, каб мы па Твоім прыкладзе і Твоёй дапамогаю падтрыманыя маглі жыць у святасці, памерці пабожна і атрымаць вечнае шчасце ў небе. Амен. Этой величный сакрамент ушануйма щиро все, тратить моц второе право, Божий новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе, Богу вечному у Троицы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походит, Давцу вечного святла. Амен. Молимся. Пане Боже, мы с верой вызнаем, что Иисус Христос, який народился для нас, с Девы Марии, был замучен на крижі, присутнічав на святейшем сакраменте, дозволь нам черпать з этой Божьей крыницы плоды вечного збавления, праз Христа Пана нашего.
Amen. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Уладарка и земли, и неба, да Тебе звертаемся в потребе, у Тебе ратунку мы шукаем, прозружанец литости чекаем, Ружанцова Панна Мария, у Тебе ратунку мы шукаем, прозружанец литости чекаем, Ружанцова Панна Мария. Ангел Панський звістував Панні Марії і почала з Духа Святого. Здорова-сь, Марія, ласки певна, Пан з тобою, благословенна ти між невестами, и благословен овоц живота Твоего, Иисус. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. Żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wieku i staniech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wieku i staniech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wieku i staniech im świeci